Parlamentu Nasionál husu governu atu adia semáforu sira iha kapitál Dili ne'ebé avaria ona, hodi evita asidente tráfiku no engarrafamentu. Iha plenária Parlamentu Nasionál Tersa ne'e, deputadu sira iha Parlamentu Nasionál preokupa ho semáforu iha sidade Dili ne'ebé mak avaria ona. Nune'e reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál husu ba governu atu adia semáforu sira ne'ebé avaria ona, hodi evita asidente tráfiku no engarrafamentu. Ida tan mak atu ko'alia mós kona-ba lampu merah iha Balide nian ne'e, se bele karik tau hela matan ba hadi'a tiha, tanba engarrafamentu mós demais. Ha'u mós hakarak foti hanesan mós ohin sorin balu foti semáforu sira ne'ebé maka keima iha sentru-sentru sira-ne'e, iha Colmera, iha Balide, iha fatin sira hotu-hotu. Governu buka atu fó resposta lalais uitoan ba asuntu sira-ne'e para evita riskus, xokes iha fatin públiku sira. Se provizoriamente semáforu sira keima, nia timer sira-ne'e keimadu hotu ona, tenke haruka polísia tránzitu sira hamriik para atu fó orden ida ke didi'ak para ema labele iha perturbasaun sira iha viajen sira-ne'e. Ida-ne'e importante tebetebes. Se lae ita iha problema. Semáforu sira ne'ebé daudaun ne'e avaria maka hanesan iha área Balide, Bidau Akadiru Hun, Vila Verde no Colmera. Romualdo Neves, Luciano Amaral, GMN.